Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцу вайна хьадисехь: «ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان». Кхо хӀума шегахь хиллачун ийманан чам хаалур ма бу, цуьнан чам кхетар ма бу цуьнан, аьлла. Цкъа долийнера вай цунах дерг. Ткъа ийманан чам хуьлуш хилар, иза ша мерза хӀума хилар, цунах цхьа кӀеззиг сугонхьа бух хӀоттийра вай. Ткъа и ийманан чам хилахь а, и мерза хӀума далахь а, и чам ца кхеташ дуьхьало а хуьлу. И чам ца кхета йиш йолуш меттигаш а хуьлу. Вайгахь ма-хиллара, амма бахьана хӀун ду цуьнан? Цу ийманан чам боцуш, и ша мерза доцуш, и чомехь хӀума доцуш дацара иза. Делахь, вайгахь цхьа дуьхьало хиларх доьзна дара иза. И чам схьа ца кхетуьйтуш, и схьа ца кхочуш цхьа дуьхьало цига хиларх. Масална аьлча, муьлхха цхьа мерза хӀума хьаэцна ахь дӀакхаьллича, цуьнан марзалла хаало хьуна. Хьо нуьххехь вехаш, кхин волчунна изза мерза хӀума ахь елча, цунна къаьхьа хуьлу иза. Бахьана хӀун ду? И цомгуш хилча, цунна мерза ца хуьлу-кх иза. Цунна мелхо а къаьхьа хетало-кх иза. Могуш волчун и мерза а яр, и чомехь а яр, цуьнан марзалла цуьнан багахь хаа а лора. Ткъа цомгуш хиллачунна цуьнан уллехь вехаш волу, иза санна мерза хӀума ахь дӀаелла кхаллийтича, цуьнан иза чомехь ца хилар, цуьнан мерза ца хилар, цуьнан марзо хаа ца ялар-м ахь дийца ма дийца, мелхо а цуьнан иза къаьхьа хета. Ахь дӀаяа аьлла нуьцкъала цуьнга дӀаяийтахь, цуьнан цунах ницкъ а хир болуш, цуьнан и дӀаяа хала а хир долуш, цуьнан и дӀаяа карах дер доцуш. ХӀокху юххерчуьнга ахь хаттахь, ва муха юур яц хӀокхул мерза хӀума аьлла ду цуьнга диллича. Амма цуьнан юххехь волу хӀокху шолгӀачунна иза чӀогӀа къаьхьа ю. Ахь цуьнга и дӀаяийтар, и цуьнан таӀзар ду. Изза ду вайгахь долуш долу хьал а. И ламаз, и марха, буьйса денъяр, Къуръан дешар, азкар, я кхидолу муьлхха а цу ийманах доьзна долу хӀума дар, вайна къаьхьа ду иза, вайна дазло иза. Вайна чомехь дац иза. Вайна цуьнан марзо хаа ца ло. ХӀунда, бахьана хӀун ду? Цомгуш ду, догӀмаш дац цомгуш дерш, дегнаш ду цомгуш дерш. И мерза хӀума кхаьллича, цуьнан марзалла кхета ца ло, дегӀ хьан цомгуш хилча. Хьо мел чӀогӀа дог лозуш хиларх, цу мерза хӀуман чам хаало хьуна. Амма хьан дегӀе и лазар даьллехь, лозуш дерг хьан дегӀ далахь, цамгар хьан дегӀана кхеттехь, хӀинца цуьнан чам бов хьан, цуьнан марзалла хаа ца ло хьуна. И дӀаяийтар хьоьга, хьуна таӀзар хир дара тӀаккха. И лахь а ца лахь а дӀаяа аьлча, хьуна ницкъ беш хир дара иза. Изза хӀокхахь дерг а цу ийманан чам бу, цу ийманан марзо ю. Иза пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И боккъал кхеташ, боккъал хаалуш марзо ю цу ийманаца. Боккъал чам бу цу ийманан. Делахь вайна схьа хӀунда ца кхета иза? Цу ийманан чам, цу ийманан марзо, иза муха чам, мича хаалуш марзо ю аьлча, иза дагах кхеташ болу чам бу. Ткъа вай дагана и схьа ца кхетар бахьана, вайна и схьа ца кхачар бахьана, и вай дегнаш цомгуш хилар ду. И цомгуш хилча, тӀаккха вайна цу ийманан чам хаа ца ло, тӀаккха и цомгушчуьнга ахь мерза хӀума кхаллийтар, цуьнан и къаьхьа ма-хеттара, хӀокху дог цомгуш волчуьнга ахь ламаз де аьлча, ахь марха кхаба аьлча, ахь Дела хьахаве аьлча, хӀара хьарам дерг дита аьлча, хӀара ма леладе аьлча, хӀара Далла Ӏеса хилар ду аьлча, цуьнан и къаьхьа ду. Цуьнан и деза ца ло. Цуьнан иза цунах воду шен ницкъ ма кхоччу. Цо дахьа а ца ваьлча ден и ламаз, цо и атта ца до. Цо карах ца долуш до иза. Цунах цхьа а чам хаа ца ло. Мунепкъо ма-дарра, ца дезаш, дагана дазлой до цо и ламаз дахьа а. Ца дича ца долу-кх олий, бусулба ву-кх ша, нахана юкъахь къаьсташ хир ву-кх ша, наха шена эр дерг олий, хьалха а доккхий, до цо и ламаз дахьа а, дазлой до цо иза. Иза мунепикъийн ламаз дара, и даздалар. А вуьшта ламаз чӀогӀа чомехь хӀума дара. Ламаз чӀогӀа мерза хӀума дара бусулба стагана. Бусулба стагана ламаза бала байбеш, сингаттам дӀабоккхуш, дог достуш, оьгӀазлонах, боьхаллах, иштта кхидӀа. Дуьненан баланаш а цхьаьна, дуьненан Делан кхолламашкара белхаш а цхьаьна хуьйцуш хӀума дийцира вай, иштта дара ламаз. Амма оццул мерза хӀума, оццул томехь хӀума, оццул чомехь хӀума и доллушехь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу ламаза хьокъехь аьлла а доллушехь: «وجعلت قرة عيني في الصلاة». Цу ламазехь дина шен бӀаьрг бузар, эр ду вай, кхечу агӀор маьӀна ца даккхалон дела. И маьӀна цунна Ӏарбо маттахь ца даккхало. «وجعلت قرة عيني في الصلاة» бохуш долчу дашийн, цу хьадисе дашний маьӀна гӀорасиза бина хьадис ду иза Ӏелам наха. Ӏелам нах гӀорасиза хилла долу хьадис ду иза, цуьнан маьӀна даккха ца луш. Цуьнах лууш дерг билгал ца даккхалуш, тамашкахь жайнеш яздина долу хьадис ду иза. Цу хьадиса юкъара хӀара ши дош: «قرة عيني في الصلاة» бохург. Шен бӀаьрг бузар ламазехь дина бохург хӀун бохург ду иза? Муха бӀаьрг бузар? БӀаьрг бузар ламазехь дина, муха бузу хьан бӀаьрг ламазехь? И дех дӀа ду. Оцу кепара долу, иштта цунах дийца кхин а дуккха а долу, и ламаза хала муха дийр дара? Дан йиш яцара. Цу ламазах чам муха кхетар бацара? Ца кхета йиш яцара. Цу ламазан марзо хаа муха лур яцара? Ца хааяла йиш яцара. Бахьана дегнаш цомгуш хилар ду. Дог цомгуш хилча, вай масал ма даладара, дегӀ цомгуш хилча, маьрза хӀума кхаьллича, цуьнан чам хаа ца баларе терра, хьан дог цомгуш хилча, цу ийманан чам а хаа ца ло. Хаа ца ло цу ийманан чам а, дац бахьана, и чомехь доцуш я и мерза доцуш, и дац бахьана. Хьо цомгуш хилла дела, хьо цомгуш волун дела ца хаалуш бу хьуна, цу мерзачу хӀуман чам ахь кхаьллича. Цу мерзачу хӀуман бехк ма бац иза, иза ша мерза ма ю. Хьуна юххехь волчунна хаало цуьнан марзалла, амма хьуна ца хаало. Бахьана хьо цомгуш хилар ду. Иза цу ийманан чам, цу ийманан а бу иштта чам, цуьнан марзо а ю чӀогӀа мерза а йолуш. Ахь кху дуьнен чохь дуур дац цхьа а мерза хӀума, цу ийманал а мерза а долуш. Ахь кху дуьнен чохь дуур дац цхьа а чомехь хӀума, цу ийманал а чомехь долуш. Амма хааделлий хьуна цуьнан чам, цуьнан марзо хааеллий хьуна? Хиллий хьуна цуьнан марзо кхетта, цу ийманах хьо ваккха дазлур долуш, хьуна и даза а луш? Хиллий хьуна цу тайпа дерг? Бахьана хьан дог цомгуш хилар ду. Ткъа муха дог цомгуш? Муха хуьлуш ду дог цомгуш? ТӀаккха дарбан цӀийне ваха веза? Ца веза. Иштта цамгар яц иза. Иза къиной цамгар ю. Иза Делах дӀахьовзар йолу цамгар ю. Иза Ӏесаллех юьзна йолу цамгар ю. Цу Ӏесаллаш, цу къинош хьан дӀахьарчийна дӀакъевлина долу. Цу Ӏесаллаш, цу бес-бесар долчу хьан къинош бес-бесар, тӀогӀ-тӀогӀул хьан даган пардонаш хьерчийна хилар ду. ДӀакхочуш дац хьан цу ийманан марзо, хьан даган тӀе дӀакхочуш яц. Цу ийманца и марзо йоцуш дацара иза, делахь а хьан дог цомгуш хиларна, хьан дог цу Ӏесаллин пардонаш дӀакъевлина и хиларна, цу хьан даг тӀе дӀа ца кхачара цуьнан марзо, хьан дагана хаа ца лора цуьнан марзо, амма и мерза хӀума дара, иза чӀогӀа чомехь хӀума а дара, цул а мерза а долуш, цул а чомехь а долуш хӀума ахь дуур дацара, хьан дегӀан я хьан дагана хаалур дацара, оццул мерза хӀума дара и ийман цкъа хьан дагах хьакхаделлачул тӀаьхьа. И ийманан марзо хьан дагана цкъа хааеллачул тӀаьхьа, ийманан марзо хьан дагах цкъа схьакхеттачул тӀаьхьа, ахь муьлхха хӀума хьайн дегӀан са а уггар мерза долу иза а цхьаьна дӀалур дара, хьо кийча а хир вара муьлхха сахьтехь а, и хьайн са дӀадала, и цу ийманан марзо хьайн дагана хааеллачул тӀаьхьа, и хьайн дагах и марзо хьайн дагара дӀа ца ялийта, хьайн дагах кхетта йолу и марзо хьайх дӀа ца къастийта, иштта мерза хӀума дара иза. Делахь, и схьа ца кхачар вайна, вайн дагана и марзо хаа ца ялар, баккъалла а йолу марзо ю иза. Баккъалла а йолу марзо ю иза, цхьа туьйра дуьйцуш, иштта цхьа мерза хуьлу боху иза, иштта цхьа ойланашкахь хуьлуш долу хӀума дац иза. Баккъалла а мерза хӀума ахь кхаьллича багахь марзо хаалой хьуна, цул а мерза долуш долу хӀума ду иза. Цул а баккъалла а хьан дагана хаалуш, баккъалла а цул а чӀогӀа хьан дагах чам кхеташ долу мерза хӀума ду и ийман. И ца кхетар бахьана ахьа къинош хьуна дӀа ца кхочуьйту иза. Амма мерза дуй аьлча, чӀогӀа мерза ду иза. ЧӀогӀа мерза ду иза, хьо шех Ӏаба а ца Ӏебаш долу хӀума ду иза. Хьо цунах вузаваьлча, хьо цунах вуза а вуьзна юхавер воцуш, хьо цунах кхачо ян ваьлча, цунах кхачо а хилла ахьа и Ӏад дуьтур доцуш, хьайна дезачехь и мерза а долуш, дагана иза чӀогӀа цомехь а долуш, хьайна и ца дича ца валарна бен хьо цу тӀера юха а вер воцуш, иштта мерза хӀума ду и ийман. Иштта мерза хӀума ду и ийман, цуьнан масалш дуккха а ду. Цуьнан масалш, и вай дуьйцург дерриге а дац цхьа хьалха заманашкара белхаш, я пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан хуьлуш долу белхаш, муьлхха а адаман, муьлхха а адаман тахана а цхьаьна хуьлуш долу, долуш долу вайна юкъахь, вай замангахь бехаш болчу нахана и чам кхеттачахь, цу иймано деш дерг ду иза. Цу ийманан чам хьан дагана хаабеллачул тӀаьхьа, ахь дерриге дуьненах бӀаьргаш къовлуш, вуьшта аьлча, ахьа муьлхха а хӀума Дала боху иза аьлча, хӀара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, некъ бу иза аьлча, цу элчан суннат хилар и хьайна билгалдаьлча, ахь кху дуьненан муьлхха а марзонах бӀаьргаш къовлуш, ахь кху дуьненан муьлхха а хьарам дерг охьатосур долуш, ахь кху дуьнен чуьра муьлхха а хьайн дегӀан лаам дӀатосур болуш, хӀунда аьлча хӀокхуьнан марзо чӀогӀа ваха хьуна йолун дела, хӀокхуьнан чам хьуна чӀогӀа ваха кхеттан дела, хӀокхул а мерза дуьне даьхни ло ахь хӀунда и мерза долуш, дуьне дахам бахам беза хьуна хӀунда и мерза долуш, и чомехь долуш, ахча бохча деза хьуна, тоьллаг машен, тоьллаг хӀусам, иштта кхидӀа долу Ӏесаллаш, я хьанал дерш а цхьаьна деза хьуна, хӀунда цуьнах чомехь и долуш, мерза и долуш, иза цуьнах йолу чам, цуьнах йолу марзо хьайна хаалуш, и хьайна езаш. Амма хӀокхахь цул а чӀогӀа мерза дерг хьайна хааделлачул тӀаьхьа, цул а чомехь дерг хьайн дагана, цул а лакхара агӀор дерг хьайн дагана, цул а хьан дагана уллера дерг хьуна хьакхеттачул тӀаьхьа, хьан дагана дӀакхеттачул тӀаьхьа, хьуна хӀокху дуьненан агӀонах долчух дерригенах хьан бӀаьргаш къовлало. ХӀокху дуьненах долчух дерриге ахь бӀаьргаш къовлу цунах, хьуна и ган а ца го, хьуна уггар чомехь дерг деза. ХӀара а мигира ду суна чам хӀокхахь бу, Дала хӀокхахь ма бай суна цхьа чам аьлла, дуьненан хӀуманна тӀехь хьо вала йиш а яц, де эхарт хӀума дӀа а тесина, ийманан хӀума дӀа а тесина, Делан хӀума дӀа а тесина, элчан некъ, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀа а тесина, йиш яц хьо дуьненан хӀуманна тӀехь вала, цкъа цу ийманан чам хьан дагана хаабеллачул тӀаьхьа, цу ийманан чам хьан дагах схьакхеттачул тӀаьхьа, цу ийманан муха чомехь и ийман ду, и хьан дагана хааделла, и хьан даго Ӏевшинчул тӀаьхьа, хьан дог цунах дӀаэделлачул тӀаьхьа, хьан даг са деар, хьан даг детта далар цу ийман юкъахь хиллачул тӀаьхьа, цу хьан ийман, и ийман хьан дӀаэделлачул тӀаьхьа, цу даг пхенаш чухула лела хьан ийман доьллачул тӀаьхьа, хьуна цул а чомехь, хьуна цул а хьалхара, хьуна цул а лакхара, хьуна цул а мерза долуш, ахь цул а хьалха а доккхур долуш, ахь хьуна цул а коьрта а хир долуш хӀума хӀокху латта букъа тӀехь хьуна кара а дийр дац. ХӀокху латта букъа тӀехь хьуна хир а дац цул а чӀогӀа а долуш, хьуна дагара уллера, цул а мерза а долуш, хьуна чомехь хилар агӀор хӀума хьуна хир а дац. Иштта чомехь хӀума ду, иштта мерза хӀума ду и ийман. И боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من وجد فيه ثلاث وجد فيه حلاوة الإيمان، من كن فيه ثلاث وجد فيه حلاوة الإيمان». Кхо хӀума шегахь хилчун, кхо хӀума шегахь хилчун, ийманан чам цунна хаалур ма бу. Цу ийманан хьалаватал ийман дешнаш ду чӀогӀа мерза, цу Ӏарбан маттара дешнашах хьо кхеттачахь. Хьалаватал ийман, цу ийманан марзо хьан дагана хаалур ма ю. Цу ийманан томехь и хилар хьуна хаалур ма ду. Цу ийманан чам хьан дагах схьакхетар ма бу. И кхо хӀума хьоьгахь хиллачул тӀаьхьа, и кхо хӀума ахь лардинчул тӀаьхьа, и кхо хӀума ахь хьайгахь дӀанисдинчул тӀаьхьа, и кхо хӀуманна тӀехь хьо хьайгахь тоьллачул тӀаьхьа, хьайн дегӀан лаамалла и кхо хӀума ахь толийначул тӀаьхьа, хьан дагах и кхо хӀума схьакхеттачул тӀаьхьа, хьан хир ма ду тӀаккха цу ийманан марзо, хьуна хаалур ма ю хьан дагана, хьан дагах дӀакхетар ма ю цу ийманан марзо, цу ийманан чам хьан дагана хаалуш хир ма бу тӀаккха, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта мерза хӀума ду и ийман, дан дезаш дерг я хила дезаш дерг а дац, 100 хӀума, кхо хӀума ду элчано дуьйцург, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И кхо хӀума ахь хьайгахь хилийчахьана, ийманан чам хьуна хаалур ма бу, ткъа цу ийманан чам хьуна хаабеллачул тӀаьхьа, тӀаккха хьан дахар хуьлу дуьненан дахар доцуш. Хьо хьан дегӀ кху дуьнен чохь долуш, хьан са стигалхула, ворхӀалгӀа стигалхула, АллахӀ Ӏаршан гонахьаш хьийзаш долуш хуьлу хьан дахар, хьан ламаз, хьан марха, хьан Далла Ӏибадат дар, хьан Къуръан дешар, хьоьга аято дуьйцург, хьадисо хьуна хьоьхург, и дерриге а хуьлу хьуна. Хьан дегӀ лаьтта тӀехула лелаш далахь, хьан когаш кху лаьттах хьекхалуш далахь, хьан са, хьан дог АллахӀан Ӏаршах хьекхалуш, хьан са, хьан дог тӀема даьлла, цу ялсаманин чухула, цу ялсаманин неӀаршкахула лелаш, хьо кху дуьнен чохь волуш, ялсаманин чам хьуна кхетта болуш, хьо кху дуьнен чохь волуш, хьан дог ялсаманинахь дехаш долуш, хьо кху дуьнен чохь волуш, хьуна АллахӀан марзо хаалуш, хьо кху дуьнен чохь волуш, хьуна элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, некъан марзо хаалуш, цу марзонах хьо ваккха а ца луш, цу марзон тӀера хьо юха, хьо ваккха а лур воцуш цхьанна хӀуманага, Ойла ехьа, масална аьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа асхьаб, Абу Суфьянара къурайши керста нах, эланаш дӀа а лаьцна иза хьийзочу хенахь, иза дӀа а тоьхна, иза диттах дӀа а вихкина, цунна тӀера цхьацца меже ца яккхар, мелхо жижиг дакъа даккхар, жим-жим кегий жижиг дакъош дохуш, урсаца бежан ма-тиллера и тилош, тӀера жижиг дакъош тӀера схьадохуш волчу хенахь, оцу кепара цӀе хуьйцу, оцу кепара Ӏазапах, таӀзарехь и волчу хенахь, цу уьрса бухахь и волчу хенахь, кхидӀа хӀума доцуш, кхидӀа хӀума доцуш, оцу кепара кхин доккха хила йиш йоцуш долу Ӏазап шена тӀехь даллочу хенахь, Абу Суфьян цу хенахь ийман диллаза волуш, леррина тӀаьхьа цуьнга аьллачу хенахь, хӀун аьлла хета хьуна хӀинца? ХӀинца Мухьаммад хьайн метта хуьлуьйтур варий хьан аьлча, валлахӀи, валлахӀи, цкъа цуьнан когах оскалга ца хӀоттадалийта, цкъа цуьнан ца деза цхьа хӀума цуьнан ца кхетийта, хӀокху кепара шуьга иттуза вуьйтур ма вара ша. Шена хаа ца ло шу лазар, шена хаа ца ло ахь хьоькхуш долу урс, шена хаа ца ло ахь шена тӀера хьадохуш долу дакъош, элчан цкъа оскалга ца хӀоттадалийта, цкъа цуьнан маха ца хӀоттабалийта, цкъа цуьнан тӀера цхьа зарал цунна ца далийта, цхьа кӀеззиг зе цунна ца хилийта, хӀокху кепара шуьга иттуза вуьйтур вара ша. Шена цхьа а хӀума дац ара дуьйцург. Иштта дара хьуна ФирӀавний хӀусамнана, АллахӀаца ийман диллина, АллахӀаца ийман диллина, ийманан марзо шен дагах хааеллачул тӀаьхьа, цу ФирӀавнас шен цхьацца доьзал оцу даьтти чу хууш, кхехкаш лаьцна долу даьтти чу хууш, цхьацца доьзал чу хууш, юхайолий хьо ийманах бохучу хенахь, ас дерриге доьзалалла мерза дара цуьнан ийман, ас дерриге и доьзалалла хьоме дара цуьнан ийман, бӀаьргаш къовлуш цуьнан, даган чов хуьлуш, дог Ӏийжош, шен сиха схьаваьлла волу доьзалхо, нанна хӀун хир ду шен доьзалчул а хьоме, ас кепара шен хьоме волу доьзалхо цхьацца хууш, цуьнан дог Ӏовжо гӀерташ, и массо а дийна йоллушехь е гӀерташ, цуьнан цӀоканчуьра цуьнан дегӀ хьаладаккха гӀерташ, и цуьнан сингаттамаллица, гӀайгӀанаца цуьнан дог Ӏовжо гӀерташ, ФирӀавнас цхьацца хууш цуьнан доьзалхо, кхехкаш лаьцна долчу даьтти чу хууш, цуьнан бӀаьргаш хьалха, бӀаьргаш къовла а цхьаьний ца юьтуш, цу чу хууш кхехкаш лаьцна долу даьтти чохь цу доьзалхо вуьйчу хенахь, дуьллахь ийман, шеца ша волахь Дела, я Муса Дела царна, хьайн ийман тӀехь лаьтта хьо аьлча, Муса Дела, Муса Дела ву шен Дела бохуш, цу ийманан тӀера ца йолуш, вуьшта аьлча, аццул мерза волу, нанна шен доьзалчул а хьоме хӀума хуьлуш доцуш долу, аццул мерза волу шен доьзалхочул а мерза дара цуьнан ийман. Цо бӀаьргаш къовлар ас дерригенах а, цхьа доьзалхо, ши доьзалхо, кхоъ, виъ, аццул даьтти чу хууш хӀаллаквеш шен доьзалхо лаьтташ долчу хенахь, ийманах юха ца юхуш. Цул тӀаьхьа жижиган дакъош цунна тӀера схьадохуш хенахь, жижиган дакъош шен тӀера схьадохуш хенахь, дехар цо Деле: «Я АллахӀ, ялсамани чохь, ялсамани чохь шена меттиг кечбехьа, ялсамани чохь хӀусам кечъехьа шена», бохуш, Деле дехар цо, тӀаккха а ца елара и цу ийманан тӀера, яккха ца елара иза. Иштта мерза ду и ийманан, и ийманан чам хьуна кхетча, цу ийманан марзо иштта ю. ХӀокху меттигашкахь ала ма тарлора, йиш яцара церан, йиш яцара церан багахь ала, хӀокху Ӏазапах кӀелхьарбовла, кху таӀзарах кӀелхьардовла ала йиш яцара церан. ХӀаъ, хьоьца ийман диллина оха, оха керстанал дина АллахӀаца ала йиш яцара, йиш яра, хӀокхахь йиш ю, яций дац. ХӀокхахь ийманан марзо ю, хӀокхахь ийманан чам бу дагана хаабелла болу, хӀокхахь дерригенал а мерза дерг ийман ду, цул а мерза вац доьзалхо, я дуьне бахам, я дуьнен чуьра цхьа а хьал а, я кху дуьнен чохь кхидӀа вахар а, цхьа а хӀума дац цул а мерза, и дагана хьуна цкъа дӀакхеттачул тӀаьхьа, и дагах хьуна цкъа цуьнан чам хаабеллачул тӀаьхьа, иштта мерза ду и ийман, ас кепара чомехь ду и ийман, ас кепара ду иза томехь дагана и ийман, хьан дагана чухула, хьан дагах и ийман дӀаэделлачул тӀаьхьа, хьан дагана пхенаш чухула и ийман леладоладеллачул тӀаьхьа, иштта мерза ду иза, и ийман хьуна хааделлачул тӀаьхьа. Дацара хӀара вай дуьйцург дерриге, уьш пайхамар асхьабаш бу, бац, бац, уьш тахана а долуш долу хьолаш ду, иза тахана а хила йиш йолуш дерг ду, цу ийманан чам хьуна кхеттачул тӀаьхьа. Цу ийманан чам хьуна кхеттачул тӀаьхьа ахь лоьхур дац, хӀара суна мегаш дуй, даций, хӀара сан бакъо юй, яций, дац и дерриге, ийманан чам хьуна кхеттачул тӀаьхьа. Цу ийманан чам хьан дагана хаабеллачул тӀаьхьа, дац и дерриге, цу ийманан марзонца хьо ваха веллачул тӀаьхьа, хӀара сан дан йиш юй, хӀара суна дича къа хуьлий, хӀара суна ца дича со жоьжахати гӀур вуй, дац и дерриге, ийманан чам хьуна хаабеллачул тӀаьхьа, ахь бӀаьргаш къовлуш бу цу дерригенах а, хьуна цу дерригенал а мерза дерг хьан дагана хаалуш долу ийман ду, хьуна цу дерригенал а чомехь дерг, хьуна цу дерригенал а томехь дерг ийман ду, и цул а лакхара, цул а чӀогӀа марзо йолуш хӀума хьуна хуьлуш а дац, хьан дагана хаалуш а дац. ТӀаккха ахь цуьнан дуьхьа муьлххачу хӀуманах къовла бӀаьргаш муха хир дацара, нана шен доьзалхочух, масийтта доьзалхочух, шена хьалха вуьйш волчу доьзалхочух и бӀаьргаш къовлуш хилча, и къовлуьйтуш хилча цу иймано, муха хир дацара, муха хир дара аьлла хета хьуна цуьнан хьал, муха хета хьуна цуьнан марзо, муха ю аьлла хета хьуна. Нане, нене, шен масийтта доьзалхочунах бӀаьргаш цуьнга къовлуьйтуш хилча цу иймано, муха хила дезара, шен тӀера, дакъан тӀера дакъош даха долийча, урсаца шен тӀера дакъош даха, жижигах даха долийча, иза цуьнан цу ийманаца цуьнга дусталуш ца хилча, ийманан марзо муха ю аьлла хета хьуна, муха чомехь ду аьлла хета хьуна ийман. Иштта мерза дара и ийман, иштта чомехь дара иза. Ас кепара долу цу ийманан марзо, ас кепара йолу цу ийманан чомехь хилар хьан дагана хаалур ду хьуна, хьуна эхь дӀакхетар ду хьуна, хьоьгахь хилчахь кхо хӀума бохура Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Оцунах дерг юха чекхдоккхур ду вай, иншааллах. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцу вайн кхечу хьадисехь: мархий бутт кхаьбна, цул тӀаьхьа шаввал бетта, хӀара хӀинца карабеанарг, ялх марха кхаьбначунна шара марханаш кхаьбча санна ял ма ю аьлла. И вайн массарна девзаш ду, амма муха кхаба дезаш ду уьш аьлча, Элчано хьадисехь мархий бутт кхаьбна, тӀаккха ялх марха кхаьбнарг боху. Цундела цомгуш хилла, я муха а кепара цу мархий баттах, хӀинца дӀабаханчу мархий баттах хьалхалернаш а доцуш, хӀинца дӀабаханчу мархий баттах муха а кепара хьан юкъара даьлла марха далахь, цкъа дуьххьара и хьайн юкъара даьлла долу марха тӀе а кхаьбна, тӀаккха кхаба дезаш ду и ялх марха. ХӀунда аьлча мархий бутт кхаьбна боху Элчано, хьан цхьа марха а юкъара даьлла далахь хӀокху мархий баттах, ахь мархий бутт ца кхаьбна, ахь 28 марха кхаьбна. Бутт 29 а хуьлу, 30 а хуьлу. Кху шара 29 нисделла вайна, тӀаккха хьан цхьа марха а юкъара даьлла далахь, ахь кхаьбнарг 28 марха хуьлу, бутт ца хуьлу ахь кхаьбнарг. Цундела и бутт цкъа хилийта, хьадисехь ма-боххура, цкъа дуьххьара дан дезарг хьайн дисина долу марха, и цхьаъ далахь, и 10 далахь, и тӀе а кхаьбна, тӀаккха и ялх марха кхаба дезаш ду. Оцу хьадисан юкъа ваха. ХӀокху хьадисо дуьйцуш долу и ял яккха. Ткъа хаттарш кхоллало, и ялх, и дисина мархий, хӀара ялх мархий цхьаьний нийят деш кхаба мегар дуй, мегар дац. Юха вайца ма-аллара, мархий бутт кхаьбна, тӀаккха ялх марха боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела мархий бутт кхаба, и хьайн бутт хилийта, цкъа хьайн дисина долу марханаш тӀекхаьбна хила деза хьан ша. ТӀаккха цул тӀаьхьа кхаба дезаш ду и ялх марха. ХӀокху баттахь хӀара бутт дӀабалале. ТӀек-тӀекӀал кхобийла ахь, юкъа денош долуьйтуш кхобийла ахь, башхалла а яц, хӀара бутт дӀабалале кхаьбчхьана. И шаввал бутт дӀабалале кхаьбчхьана и ялх марха. Ткъа иза ша кепара Делан къинхетам бар, хӀинца дӀаели вайн еза хан, мархий бутт, йоккха ял яккха, боккхий аьттонаш. Цу мархий баттахь юха а АллахӀа кхин а даздина, кхин 10 буьйса яийти вайн тӀаьххьара. Ткъа цунах паргӀатдевлла, и мархий бутт дӀабаларца кхин тӀе, кхин керла совгӀат до АллахӀа вайна, шаввал баттахь ялх марха хӀинца ахь кхаьбчхьана. Мархий бутт массара а кхаьбна, диснехь юкъара диснарг тӀе кхаьбчхьана. ТӀаккха хӀинца кхин ялх марха кхаьбчхьана, дийнна шар чохь марханаш кхаьбнарг хуьлу хьо. Ойла ехьа, мархин дозалла, деха ду дийцалур дац вайга. Цхьа марха кхабаран дозалла. А хӀокхахь ялх марха кхобу ахь, бутт, мархий бутт иштта-вуьшта кхаьбна ахь, хӀинца ялх марха тӀе кхаьбчхьана, дийнна шар чохь марханаш кхаьбнарг ву хьо. Мел боккха аьтто бу иза. Иштта къинхетаме ву хьан Дела хьоьца. Иштта къинхетаме ву хьан Дела хьоьца. Иштта чӀогӀа лууш ву хьан Дела хьо ялсамане вахийта. Иштта чӀогӀа лаьа хьан Далла хьо жоьжахатенах кӀелхьарваккха. Цундела оццул боккхий аьттонаш бо цо хьуна тӀаьхье, хьалхе. Цхьаъ дӀаболушехь, юха керла аьтто беш, ялсамане яккха хьуна атта деш. И ахь кӀеззиг къахьегча, хьуна цу ялсамане ваха бахьана доккха хӀуттур долуш. Цхьа кӀеззиг хӀума ахь дича, цунах йолу ял хьуна йоккха язъеш. Цхьа кӀеззиг хӀума хьуна и доккха деш. Иштта къинхетаме АллахӀ ву хьан Дела. Ткъа вуй хьо цунна хастаме? Вуй хьо цо хьайна деллачунна реза, цо хьайна даийтинчу динан реза? Валлахь, тӀаккха цу динехь хьо нислуш, цо де бохург лардеш, ма де бохург Ӏаддуьтуш. Иштта ялх марха кху баттахь кхаьбчун дозалла шара марханаш кхаьбча санна, ялх марха кхобу ахь, шара марханаш кхаьбча санна АллахӀан гергахь дӀаяздо хьуна. Иштта къинхетаме АллахӀ ву, АллахӀа И къинхетам бос бойла вайн тӀе. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.